Aprangsi newsfast karbiang long kelang arat doan phanta non angkeleji ningkan kimi kardom lapen Rongker kardom nilitum newsfast karbiang long hinten kardom nang pajiriklo kardom lasi kedam tang matijong ni phai cricket hom arni pen nilitum newsfast karbiang long a channel ningke wa bang phunang ke hek pidada joini nilitum newsfast abirta nang paklang pon thek thedetlo tasi nilitum phan dia nang chuhang iklo bonta karbiang long arat kaching hon lapen arnama ahirjume penajok nilitum puthot labang so news channel chelong thulo lasi nalitum phan chor parpiklo lasi non pini pen puthot nilitum klardak ahok peda birta nalitum phan nangkiwan pdf phan jisek iklo men babu singkram sa aprangsi karbiang long arada phan ningkan kimi lapen Rongker ahirjume nang pajiriklo kardom kibang ji ningkan surinera ingkorap li aningkan abang putin anutin ta nangletum kimang lapen nangletum kimat hateng kipleng jefan nili arna mangno hirjume hangs ahok pet klarda kabirta nangkelang don jefan chuni riglo kardom. We would like to once again thank you for all and bearing with us during those days and understanding with us. Continue follow us for the latest update every day. And thank you for all. And thank you and wish you all a very happy New Year 2024. Kardom nilimen sarbinong timung nili bokajan lapen lang jething newsfast ferangke aprangsi newsfast news channel nang kalang dunwer kaching hon solang dora dan phan nilihin pen ningkan mi kardom lapi pasik lo kardom ason si kedam tang asengkan ason thak si pening sengkan surihini ra ingkoi rapi sengkan ta me mesen me et pen choklem me choda me ahirjume nalitum phan nilitum newsfast abitung pen hirjume nang hang pilo kardom nilimen jilsong inti nili 17 nong so cheng henta newsfast karbenglong aferangke newsfast karbenglong kelangwel arat do anaphan ningkan kimia kardom lapen Rongker tham thilia kardom nalitum phan pajerik lo kardom lapen isi birta kemi nalitum kaike newsfast karbenglong anis channel long nangkelang unvel lapen nangkang hondun vel ajok subscriber lak isi stame parik elo lapen silver button stame nitum mate ilitum long pon iklo lake isi ning arong memelo nang tumakang hon nang tumakat kerap pen iklo lapen kidam tang apol hut ahut isi bangso newsfast karbeng long matni ot lang nu mate nangkelang dun itum bangso channel stame panahok det mate nang hek pides stame dulo poipe stame nang litum hirjume kido o mate kang tang rakajok bangso news channel stame puthot nilitum chilong ponlo laki sibirta kemelo lapen ningarong lo lasika do ve phans tame non kebangji ningkan kimi surihini ra ingkoi rapli aningkan nanglitum hemisi redisi don rap jirpo jirpi do an penstame kaike nanglitum long adam hirjume do padunang pasi nili jirsong inti newsfast karbeng long 17 nong socheng nenta aferang kepen hirjume nahang pilo donatum kardom nilitum newsfast karbeng long ahin pen karbeng long solang do arat kidona phan areng kilok ningkan kimi lapen phan Rongker karkli jia phan arnam pharo along hirjume hang pipon lo kardom ni tum newsfast ateam pen karbeng long solang do karbeng long arat phan ningkan kimi lapen phan Rongker arnam ahirjume kaddo kavera phanta ni tum hinsen pajeri